Horas di hita saluhutna, na di dia pe hita maringanan. Tingki on marsiajar ma hita sian parsiajaran paonomhon na marjudul Ehe ma Au, na di buku Sekolah Sabatta, buku Psalmen. Ayat siampilon na dijaha Pandita Hutasoit. Psalmen 12 ayat 6, mida hamamago ni angka na dangol, dohot mida andung ni angka na pogos. Hehe ma Au nuaeng, ninna Jahowa, ampehononku ma tu Au, tu angka na mangkalongosonsa. Psalmen. Psalmen 12 ayat 6. Andorang so tamulai parsiajaranta, martangiang ma hita na dipimpin Pandita E. Purba. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa, sai dalion do pasahat hami tingki dohot rohanami tu Ho Tuhan, di na laho marsiajar hami sian parsiajaran Sikola Sabat, parsiajaran paonomhon. Parsiajari hami Tuhan hataMu Tuhan, asa boi tungkotnami di na landit, jala sulusulunami di na golap, asa boi Tuhan manurangi angka ngolunami di siap ari. Dongani hami Tuhan, di bagasan Jesus hami martangiang. Amen. Crashing hit a wall. Right now I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need you, I need you, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down, don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, don't let me down, down, down. Mauliate tu Pandita E. Purba. Baik di hita na tamulai parsiajaranta paonomhon na marjudul Ehe ma Au. Na patorangkon annon parsiajaran Sabat petan na diboan Amang Pandita Hutasoit. Adong sungkunsungkun sian hami, aha do Amang Pandita maksud ni parsiajaranta di Sabat petang na marjudul Ehe ma Au? Boi Amang Pandita asa dipatorang tu hita sude na adong di ulaon na dao. Baik, mauliate pandita nami, Pandita Y. Manungkalit, naung pasahathon tu au di parsiajaran na paonomhon on. Na adong uluan ni parsiajaranta on, Hehe ma Ahu. Hehe ma Au ninna, ise do mandokkon on? On ma na nidokkon ni Tuhan Debata Jahowa. Boasa hehe Tuhanta? Boasa hehe Ibana? Alana dibereng do angka pardangolan ni na porsuk ni angka naposona. Adong sahit, ro ma Debata dipamalum. Adong angka pardangolanna, martangiang ma angka naposo ni Tuhan tu Debata, ganup angka pardangolanna i dibege Tuhan tangiangna, dialusi, jala dilean ma na tuhompar tu ibana. Jala godang dope angka na asing. Adong na marsak diapuli Tuhan, ya. Adong muse na marhabot ni roha, langsung do dialusi Tuhan di angka na manjou goar ni Debata tu angka na marhabot ni roha, dilehon ma pangapulion, Godang dope angka na asing di parngoluan siganup ari. I do umbahen na hehe Debata laho mangalehon tu hita, mangondolhon aha angka na porlu di hita. Angka haporluanta siganup ari, baik di tingki las ni roha hita, baik di tingki na marsak hita manang na marhabot ni roha. Jadi i do molo ondolan ni parsiajaranta di ari Sabat sipotang on. Alana Jesus mandokkon, hehe ma ahu. Ya, ndang hita na hehe, Tuhanta Debata do na hehe, na laho mangalehon angka pasupasuna tu hita. Tarsongon i ma rupani di pendahuluan manang di hata patujolo ni parsiajaranta di ari Sabat potang on. Oke, mauliate godang tu Amang Pandita Hutasoit na patorangkon Sabat petang tu hita bahwa hehe ma ahu, ndang hita, hape Jesus do hehe di hita. Oke. Tingki on taparsiajari ma Minggu tanggal 4 Februari na marjudul Ulubalang Bolon, na dipatorangkon Pandita E. Purba di tingki on. Mauliate, jadi parsiajaran on, parsiajaran ari Minggu, Ulubalang Bolon. Molo di halak Batak, adong do parulubalangan na masa i ate. Ya, molo parulubalangan on, on ma tempat-tempat ni pejuang. Ya, ulubalang pejuang. Jadi molo songon parsiajaran on, sang pejuang inna, molo tabuka parsiajaran on, on ma ende puji-pujian na mamuji Jahowa, ala ni holongna na sun denggan manaluhon huaso hajahaton na mangondam bangsona, ya. Jadi sude hita na di portibi on, terutama naposo ni Debata, ingkon boi do gabe hita gabe ulubalang, pejuang, ya. Ingkon pejuang na bolon do hita di bagasan naposo on. Alai adong do ulubalang na umbalga, i ma Jesus na berjuang, apalagi tu hita di jaman tingki on. Oke, mauliate godang tu Amang Pandita E. Purba. Didok parsiajaranta on, gabe timbul ma sungkun-sungkun tu hita na mambege parsiajaranta di hari Minggu. Boha do carana di hita jolma na mardosa on mangihuthon hera si Raja Daud, mambaen holan Debata do na sisombaon di ngolunta. Mauliate, sungkun-sungkun na denggan. Ya, sungkun-sungkun na sian denggan. Boha do carana tutu mambaen Debata gabe sisombaon. Molo taihuthon songon nidok ni parpsalmen si Raja Daud, di bagasan Psalmen 18 ayat 17. Dison didokkon, disurdukkon do tanganna sian ginjang manangkup ahu, manaek ahu sian angka aek magodang, ya. Jadi Tuhan i disurdukkon do tangan, dilean do tanganna tu si Raja Daud, ya. Laho manangkup, manaek. Jadi aha pe masalah di hita sebenarna, aha pe na terjadi di parngoluonta, aha pe na masa di parngoluonta, dilean Debata do tanganna, disurdukkon do tanganna laho manaek di hita. Mungkin i ma sada tambahan, boha do carana asa boi hita mambaen Debata sisombaon, molo songon au sandiri, ingkon isadari boha huaso ni Debata na manogu-nogu hita di bagasan parngoluonta. Songon i ma, songon pandok ni Raja Daud. Mauliate. Oke, mauliate godang tu Pandita Purba. Adong tambahan sian Pandita Hutasoit? Boha do di hita ulubalang bolon? Ulubalang bolon, nah, on ma Jesus Kristus do. Ya, panglima. Nah, jadi mambaen tu hita angka hamonangan. Molo marporang manang pejuang, ya, monang ma tong, alana nunga aha? Nunga didongani hita. Ai Jesus do maralo, mangalo angka musunta. Jadi ndang hita marporang. Alai nang pe hita disuru marporang, monang do hita alana huaso ni Debata do na turun sian ginjang. Jadi di parporanganta di portibi on nuaeng, di parngoluonta siganup ari, godang do, ya, angka parsoalan, ya, songon mempertahanhon i ma patik ni Debata, songon dia mambaen angka adat-adat asa unang maralo tu patik ni Debata. On parporangon do di bagasan ngolunta on. Songon dia angka parsikola asa bebas, hari Sabat tu gareja, ya, parporangon do tong on. Ya, dohot na parpudi, songon dia ma asa monang hita na gabe siparmonang di ngolunta di na ro Jesus mangalap hita angka na porsea di Ibana. Siparmonang ma hita, alana Jesus do panglimanta, ulubalang bolon. Olo. I do mambaen hita monang. Berarti molo naeng monang hita, tu Debata ma hita gogo martangiang. I do, panglimanta Jesus Kristus. Olo. Panglima di jolo. Oke, baik. Mauliate godang tu hita. Jadi, talanjut parsiajaranta, pelajaran hari Senin, na marjudul Hatigoran tu Angka na Dangol, na dipatorang Pandita M. Hutasoit. Baik, mauliate Pendeta Manungkalit. Jadi di parsiajaranta ari Senin on, hatigoran tu angka na dangol. Songon dia do angka na dangol? Na dangol, on ma na porsuk angka parngoluon. Termasuk ma on hapogoson, ya, mungkin, ya, jolma na oto, ya, dohot dope muse marcampur aha, gale manang hagaleon. Ya, nga pogos, gale, dungkon i muse godang angka parsoalan na so maruntung di ngoluna. Jadi on ma na ro tu Debata manopoti, manolhashon saluhutna, ya, di angka ngolu-ngolu siganup ari. Nah, jadi dibereng Tuhan do sian surgo songon dia angka naposona, ngoluna, ya, angka na dangol, nga berusaha ibana, nga dibaen sagogo-gogona di angka ulaon, manang na aha pe na masa di ngoluna, alai sai tong na porsuk na ro. Jadi molo tajaha muse nangkaningan di Psalmen 12 ayat 6, mida hamamago ni angka na dangol, dohot mida andung ni angka na pogos, ehe ma ahu nuaeng, ninna Jahowa, ampehononku ma tua tu angka na mangkalungunhonsa. Angka na malungun tu Debata, dilehon Debata do aha? Haluaon. Na masihol tu pasu-pasu ni Tuhan, di na ro manopoti tu Debata, dilehon Debata do dalan. Nah, jadi godang do aha? Godang do dalan dibaen Tuhan, molo ro hita manopoti tu Ibana, alana hatigoran tu angka na dangol. Ya. Jadi, on termasuk do basa-basa on tu angka na mangoloi, na mangalungunhon Jesus Kristus, malungun ibana di hata ni Debata. Antar songon ursa, molo mauas ursa, laho do i tu dia? Minum. Molo ro muse aha, las ni ari, margulu do ursa. Ndang holan horbo na margulu, ursa pe jadi malungun do i tu aha? Tu guluan. Songon i ma nang hita angka naposo ni Debata. Malungun hita di hatigoran ni Debata, malungun hita angka di pasu-pasu ni Debata na balga, dibaen muse tu hita aha? Angka las ni roha, baik tu keluarganta, tu anakhonta, tu angka aha? Ripenta, manang na disi pe, aha pe na masa, tapasahat tu Tuhan. Tarsongon i ma pandita nami. Oke, mauliate godang tu Amang Pandita Hutasoit na patorangkon parsiajaranta di hari Senin. Ba, giot ma hita selalu mangihuthon aha na dibaen di Debata. Ya. Molo adong pe masalah di hita, unang lupa di hita lam gogo ma hita ro tu Tuhan, mangulahon patik ni Debata, sude masalah na adong di, na di adong portibi on, boi dibaen Debata sidung sudena. Baik. Tamasuk parsiajaranta di hari Selasa na dipatorang Amang Pandita E. Purba di tingki on. Mauliate, parsiajaran di hari Selasa. Saleleng nai do pageduhonmuna uhum, ya. Jadi, pangoluhon hukum on, patik on, na nunga dipajongjong Debata angka uluan ni halak Israel bahen pahothon hatigoran di Israel, ya. Pajongjong tutu nga dipahot angka mambaen pahothon hatigoran di Israel. Jadi songon di hita, boha do tutu pageduhon uhum on. Sadia leleng do tutu baenonta songon i, padengganhon asa tigor, asa hot uhum i siulahononta. Jadi molo tabaca di Psalmen 82. Boi tabuka Psalmen 82 ayat 3, songon on dibaen. Patingkos hamu ma uhum tu na metmet dohot tu na sopot so marama. Ondihon hamu ma na dangol dohot na pogos. Jadi nangkiningan nga dihatai pe do toho so nangkin taringot tu na dangol. Jadi songon hita sebagai naposo ni Debata, naposo ni Debata hita, ingkon baenonta do tingkos uhum i tu na metmet, tu na sopot marama, sopot so marama, baru tu na dangol dohot na pogos. Unang molo adong pangomoan, denggan tabaen uhum. Molo so denggan do, molo so adong pangomoan, ndang denggan tabaen uhum. Jadi hita angka naposo ni Debata, sada naeng hupasahat di hita, ingkon tingkos baenonta uhum on tu na metmet, tu na sopot so marama, baru taondihon muse ma tu na dangol dohot tu na pogos. I ma molo sadia leleng didokkon marhahapatik on. Ingkon saleleng-lelengna ingkon denggan jala tigor jala hot jala tingkos tabaen uhum ni Debata. Songon i ma mungkin molo taringot tu parsiajaran ari Selasa. Mauliate. Oke, mauliate godang tu Pandita Purba. Molo tabereng dohot tajaha parsiajaranta di ari Selasa, tor adong sungkun-sungkun di hita. Sungkun-sungkunna on na terjadi di portibi on da. Boha do carana di hita mangulahon patik ni Debata? Ya. Mungkin di bagasan ngolunta sai maol mangulahon patik ni Debata. Ya. 10 patik ni Debata mungkin angka hita na sada on na maol. Na maol. Boha do carana di hita asa na adong di luat na dao na manonton videonta on boi mangantusi mangulahon patik ni Debata? Jadi mauliate, ai sungkun-sungkun on sebenarna satingkosna maol mura ulahonon, Pak Pendeta. Boasa maol mura? Molo isungkun, adong do didokkon molo diulahon sia patik, alai sada ndang diulahon, ndang berguna i. Sisuada. Sisuada do sude i. Molo diulahon 10, alai sada ndang iaturehon. Jadi songon didokkon nangkin, boha do carana ninna, ba, holan sada, holong tu Debata. Songon didokkon ni Johannes 14 ayat 15, molo na holong do rohamuna di ahu, radotanmuna do angka patikku. Alai anggo so adong do holong, holan sada pe patik ndang diulahon. Alai molo dung di bagasan holong do, sude patik i songon na didok nangkiningan i, ingkon tingkos baenon tu na pogos, tu na sopot so marama. Alai anggo so adong do holong maradophon Debata, ndang boi diulahon sude i. Sada pe ndang boi diulahon anggo so adong do holong tu Debata. Mungkin i do molo kesimpulan sian ahu taringot tu ari Selasa on. Oke, mauliate godang tu Pandita Purba. Berarti sian sude holong ni Debata do. Holong tu Debata. Holong tu Debata. Oke, mauliate godang ma tu Pandita Purba. Mudah-mudahan ma di hita holongta tu Debata lam tamba. Oke, tamasuk parsiajaranta di hari Rabu. Usehon ma holsom na dipatorang Pandita Hutasoit. Oke, mauliate Pendeta Manukalit, mauliate Pendeta Purba, nga torang-torang nangkaningan parsiajaran, ganup parsiajaran. On pe sonari muse di ari Rabu on, usehon holsom. Songon dia baenon mangusehon holsom? Holsom. Lapatanna, alualuhon ma saluhutna tu Debata. Aha sialualuhononta? Sudena. Na solot di rohanta, angka holso, aha pe, na adong di pingkiranta, di rohanta, pasahat tu Tuhan. Asa boha? Tajaha jo di 1 Johannes 1 ayat 9. Molo tatopoti angka dosanta, haposan do Ibana jala bonar manesa dosanta, jala paiashon hita sian nasa hageduhon. Ingkon tatopoti ma dosanta tu Debata parjolo, baru ma tapangido lehonon ni Debata ma angka ondeng tu hita. Holso manang aha pe na mambaen hita busesaon, ndang sonang pingkiranta, parjolo tapasahat tu Debata. Ya, baik mengenai anakhon, baik mengenai angka parkarejoan, manang na aha pe na taula. Ya, usehon sude tu Debata. Tuhan, i do makana molo dungo hita manang hinsat manogot, langsung parjolo aha? Tu Debata hita manopoti. Di na modom pe hita, di na hehe pe hita, manang aha pe talangka siganup ari di parngoluonta, pasahat tu Debata. Asa boha didokkon nangkaningan? Asa dipaias hita sian nasa hageduhon. Aha do hageduhon? Hageduhon i ma angka na jat. Aha na jat? Hajahaton. Nah, on ma angka ulaon ni sibolis. Jadi dipadao Tuhan ma i sian hita molo tapasahat tu Debata holso nasa na adong di rohanta. Jadi saluhutna ingkon tu Debata do hita mambaen aha? Hubungan na manongtong. Unang tong sipata di tingki tabo-tabo parngoluon, ndang ro be hita tu Jesus. Ya, ndang ro be hita. Hape dung ro nangkaningan angka na masa i, ro ma hita manopoti tu Tuhan. Ya, unang tong sitaonon, unang tekan, unang gabe tabaen aha? Sipalua i songon ban cadangan, ban serap. Dung ro hasusaan, baru diingot, bah. Dung kompes ban, bah, adong do naeng ban seraphu. Molo dibereng ban serap, kompes muse. Tamba masalah kan. Jadi di tingki na marlas ni roha pe hita, di tingki na marsak pe hita, ingot Debata. Usehon ma tu Debata saluhutna. Oke. Ingot Debata. Mauliate godang tu Amang Pandita Hutasoit. Jadi nga sangat torang na patorangkon parsiajaranta di hari Rabu. Jadi di hita usehon ma aha na adong na di ngolunta. Ya. Unang tingki sonang hita ndang taingot Jesus. Hape tingki ro na masa, baru gira tu Jesus ro. Tor heboh, heboh do tehe. I do tu kan. Busesaon ma. Busesaon ma. Jadi unang sanga songon i ro hita tu Jesus. Baik, tingki on ta parsiajaranta na terakhir di hari Kamis na dipatorang Pandita E. Purba. Mauliate. Mauliate. Parsiajaran hari Kamis ate. Jadi sahat ma muse kan parsiajaran hari Kamis on, paruhuman ni Jahowa dohot bagas joro. On taringot tu ajal ni portibi on, nama akhir ni portibi on, ya. Paruhuman ni Debata tung solhot do i dohot bagas joro. Bagas joro na taringotanta son, on ma na laho situjuonta i surgo, ya. Bagas joro i, i ma inganan di pangantusion ni parpsalmen sandok hajahaton diuhumi. Songon ma nongan i, diuhumi ma sude angka hajahaton ni jolma. Segala sude angka hajahaton, sude angka paniulaon na so tingkos maradophon Debata, ison ma annon diuhumi, ya, di bagas joro, ya. Taringot songon tu di bangsa Israel na jolo, molo adong dosana, adong hasalaon hajahatonna, ingkon botoonna do bilibili. Pasahat ma tu malim. Tu tua ni malim. Jala ingkon ipatolhas do dosana tu ise, sintua ni malim, jala sintua malim i ma annon pasahathon tu Debata. Jala ingkon dibuat do annon on bilibili on, manang na aha ma na cocok tu kalasna, dibuat ma annon bilibili on. tu lamana i sadusana. Jadi songon baen on, di bagas joro haluaon i disangkapi di halak sipelebegu do dosa i tarida marhite sada tihas di pamatang. Jala ingkon dipamalum marhite pelean sombaon. Alai Bibel paboahon, huboan Bibel songon on. Dosa i mangalaosi patik ni Debata. Jelas do, molo di Bibel didokkon do, molo dosa, molo talaosi patik ni Debata, i ma dosa. Ya. Habadiaon ni Debata paboahon ia ibana mangkaholongi hatigoran dohot hasintongan, asa dibaen i bangso ni Debata ingkon mangkalojaon hatigoran dohot hasintongan jala ro marsomba tu Debata di bagasan habadiaonna. On do sonari di hita, ya. Maol mura taulahon on, ingkon taulahon. Ya. Ingkon mangkalojahon hatigoran. Maksudna ingkon diulahon torus tiap ari. Di sidungo sahat ro di na laho peak di podoman, ingkon ulahononna ma hatigoran dohot hasintongan jala marsomba di Debata di bagasan habadiaonna. Laho mangulahon i, ingkon radotan nasida patik ni Debata, i ma na gabe gambaran ni habadiaonna. On ma na taringoti, ya. Parsiajaranta, hehe ma ahu inna, ba songon dia sandiri, ingkon hehe do ahu sandiri maradophon Debata. Na tapi nangkin parsiajaran i Debata na hehe, alai ingkon hehe do maradophon Debata songon dia pe parungkilon. Songon dia pe na masa, songon si Raja Daud, aha masalah na di hadapanna, bangso-bangso Israel pe aha na masalah di hadapanna, si Salomo pe aha masalah di hadapanna, hehe ma tu Debata. Songon si Daniel, tolu hali ma na di bagasan sadari marsomba tu Debata. Ya. Jadi, paruhuman ni Jahowa dohot bagas joro on, intina, baenonna panguhuman annon. Sonari pe nga di masa panguhuman Debata nang di bagas joro. Ise do hita? Parnean di surgo do hita, manang na paponjot-ponjothon neraka. Ya. Mungkin ndang godang penghuni ni neraka, unang be tusi be hita be. Ya. Alai didokkon Debata do kan di Johannes 14. Balga do inna bagas ni parade ni ise? Debata. Sadia godang pe na jolma siap do tusi, tusi ma hita laho. Ya. Jadi, on ma mungkin parsiajaran na boi hubuat, paruhuman ni Jahowa dohot bagas joro. Mauliate. Oke. Oke, mauliate godang tu Pandita Purba na patorangkon sada parsiajaran na Na tung mansai denggan. Na mambaen denggan hita. Jadi di hita saluhutna, di dia pe hita maringanan, sai torus ma hita na adong di Bibel, hera si Raja Daud, tor hehe do ibana mandapothon tu Debata. Si Salomo na nangkin dipatorang Amang Pandita Purba. Jadi kesimpulan di hita parsiajaranta, aha na masa na adong di ngolunta di portibi on, unang sotung lupa hita tu Tuhan. Amin. Unang sotung lupa. Unang sotung lupa. Hehe ma hita mandapothon tu Tuhan. Unang gabe parjolo hita mandapothon tu sibolis. Jadi, on ma sada parsiajaranta di tingki on. Jadi, mauliate ma tu hita, tu Pandita Hutasoit dohot tu Pandita Purba na patorangkon parsiajaran paonomhon. Ya, anggiat ma hita sude sai torus semangat mampatorangkon tu angka dongan na adong di luat na dao, asa lam semangat hita pasahathon barita na uli sian parsiajaran Sikola Sabat di buku Psalmen on. Amin. Amin. Andorang so martangiang hita, adong tambahan sian angka dongan manang sian pandita? Ya, mantap. Oke. Martangiang ma hita na dipimpin Amang Pandita Hutasoit. Ale Tuhannami Debata Jahowa na di surgo, di bagasan tingki on Tuhan, nunga marsiajar hami sian hataM na badia, ai hehe do Ho ale Tuhan Debata, mamereng saluhutna angka naposoM, na mangalualuhon saluhutna holso tu adopanMu. Di portibi on pe hami ale Tuhan, jonok do hami di angka na manjou goarMu na badia. Antong ale Tuhan, pasupasu ma saluhutna angka na hinaholongan di luat na dao na umbege hataM na badia di tingki on. Lehon angka hahipason, lehon ma angka rejeki, tamba saluhutna angka pangomoan. Boi ma hami ale Tuhan marlas ni roha, mamuji pasangaphon goarMu na sumbadia i. Di na ro Ho ale Tuhan Jesus mangalap hami angka na porsea di Ho. TaitonMu ma hami tu langit an, boanonMu bongot tu harajaon surgo na hot ro di saleleng ni leleng. Amin. Pasupasu ma Tuhan pandetanami, Pendeta Manungkalit, Pendeta E. Purba, dohot saluhutna angka keluarga ni angka naposoMu. Tuhan, sesa ma saluhutna angka dosa pangalaosionnami parjolo ale Tuhan. Asa sude pasupasuMi usehononMu tu ganup hami. Tuhan, di bagasan tingki on mangido hami tu adopanMu, asa ramotionMu hami saluhutna di angka na marsiajar hataM na badia di tingki na naeng ro. Boi hami pajumpang muse di bagasan las ni roha, marsangap ma goarMu na badia i. Hupasahat hami ma ngolunami tu adopanMu. Husombahon hami ma tangiangnami on marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Au Pandita Y. Simanungkalit. Pendeta M. Hutasoit. Pendeta E. Purba. Mandokkon horas ma di hita saluhutna. Tuhan ma mamasumasu. Amin. Shalom.